Est-ce que tu t'es déjà demandé comment on appellerait Majin Buu qui absorbe Ronflex? Ça donnerait plutôt Majin Ronflex, Majin Bouflex, Ronbou ou seulement Bouflex? Et ben ça c'est un casse-tête que je me pose à chaque fois que je fais un custom de fusion de Pokémon. Et je t'avoue que j'ai jamais la réponse à cette question. Franchement, il y en a qui passent, il y en a qui passent pas, il y en a qui passent mais quand même qui passent pas et j'en sais rien. Donc je te laisse me dire celui qui te semble mieux et je mettrai un petit écriteau sympa à côté de la figurine exposée avec le nom qui reviendra le plus. Aujourd'hui, je fais une petite fusion marrante et totalement logique des deux plus gros gloutons de Dragon Ball et de Pokémon. Et c'est déjà ma 3e fusion de Pokémon et je kiffe toujours le concept. L'idée c'est de remplir l'étagère de mon setup avec uniquement des fusions de Pokémon et d'autres univers. Donc si t'as d'autres idées de fusion qui pourraient être sympas, je te laisse m'écrire ça en commentaire. Et en parlant de Buu de Dragon Ball Z, je te lâche un petit spoil de ma prochaine vidéo. Donc je te laisse lâcher un gros pouce bleu sur la vidéo pour me soutenir et t'abonner pour ne pas manquer ça. Voilà, je te laisse avec le rendu. Je te laisse me dire en commentaire ce que tu en penses. Et comme d'habitude, je te laisse t'abonner si t'as aimé la vidéo. Sur ce, je te laisse. Allez, ciao. Allez, abonne-toi.